Khe taoh wo nrao nai nuh khna, tini khe uchih ha ang keha school wo souhphaiphi ha, bo khe ong ha Parakta JB School, khe bo para mung so le Thumlai hing ye pha ou, arpho skang poila wo khe Parakta hing yagmo dei yo. Government wo khe Parakta JB School hing ye mmung record tong ou, nrao nai nuh khna aini klau wo, video le tami kama khe sningmai ya phungmai ou, nrao no ang back camera bai khe kama khe phnuhnai khe taoh wo, class wo teacher rao pho no tong ou, brao bai pho no kau salai nai, boro ni school ni condition rao le brekhe ong tong, tma ong tong, abo joto suh rao silai nai khe nrao lai phaimo video wo nai ye nuh khna keha skang ni school aro visit khemo. Abo rao ha sing khe totally brouh nusu snuhnaima school bai sosi ya khe ong ye thanng ha khe, boro tini nai nuhphaiphi mi, boro wo le class rao pho no ong ye tongphimo ni baoh panda wo khakchang ye nuhphai ou. Khe are ongphi pho tre bsing ni kautma le sisouhpai ya ba, ro para ni school committee president rao, akhe tre sungnai, kisori sungnai, akhe tre chraiha rao phrungnai helper rao pho no tongpai ou. Khe brao rao bai pho no kauma salai ye, tini ni boro ni bsing ni kautma rao no pho no chung srai srai khe ye silai nai kha. Bo ni baoh panda wo nrao video no raisamo nching kathaoh yang jora nai ye tong di. Ang nrao no pah ha step by step kau sung ye, akhe char bai pho no malai ri ye phnuh nai ro ni education quality brekhe tong, school ni system brekhe tong, abo joto suh rao khe nrao nai ye tong di. Khe bo khe ong ha bo school, nrao nai nuh khna school ni hours, school ni timing hours 10 AM ching yo 2:45 jora brao time ri ye tong ou. Khe bodei khe ye tre bo nrao no phnuh ye ri nai yakgu wo. Taoh wo class la tong ou, keha keha khe nrao no sung ye phai nai, jang sahka ching yo. Khe bodei khe tong ou boro nai di, nrao nai nuh khna. Khe taoh wo sisa class bsing yo hahsing ye chair bai malai ra na, student khubsuh kha. Nai nuh khna boro nrao, bodei khe phrung ye tong ou bo teacher. Khe jang khe chair rao tongpai ou. Phoing kaham chair rao, good morning. Good morning Hindi. Akhe sa di do. Hing khe jang chini sir bai sisa malai nai, khe chair rao bai pho no kau sung ye salai nai. Nung khe boro wo ni tma klái tong? Nung khe boro ni helper ne? Hing khe boro wo le student le khrouhsuh kha je taoh bo nung phrung tongmo? Khrouhchi. Boro khe bsa class, bsa class jora? Class 1 by 2. 1 by 2 wo totally khrouhchi tong kau phaipaimo ong khe. Khe tini jora wo khe khrouhsuh phai? Khrouhba do. Hing khe boro wo je phrung ye tongnai, nung dei helper tongnai rao le tre khrouhsuh tong? Boro khe nung sa ongchouh. Hing khe nung khe tma jama subject ni teacher? Maths Bengali. Hing khe tre subject le sbo phrung? Arpho nung khe specially nini nung subject phrungmaimo khe Maths bai Bengali. Hing khe tre subject le nung asuh kaham khe phrungmai ya de? Akhe tong pho no teacher kroi ba, tre maha option kroi ba, nung ma phrung ha kau. Hing khe boro khe nung khe helper hing sa ou. Hing khe nini je boro ni in charge so le sbo? Thanpara. Bung khe ro ni in charge. Bung le school rao wo phai ye visit de khe phai bai asuh? Talboi talboi ba hathi ksung boi yo phai de phai, weekly boi rao visit de khe? Khe nrao khnamai khna, bung ha boro ni helper, Parakta JB School, ba Thumlai para pho no hing yag ou. Khe nini sning rimung khe? NC Raireang do. Khakchang ou, khe jang chaya rao no pho no sisa kau sung ye nai nai. Khe nrao khe bsa class wo? Nung khe bsa class wo pore? Tala chidi sadi. Bsa class wo? Class 1 wo. School de phai daily? Salboi school phai yo? Ma mung nini? Aisarung do. Khe one spelling kha nera leko? One hing ye spelling kha nera. One ongnai khe tma tma mthai nang? Sadi, tala chidi sadi. Sadi. Good student ong khe sanai nang do. Sadi, one spelling kha ra le. One, two, three snung ya kho de? Snung ha. Mai ya kho pau thanng ha. One ni spelling. Spelling rung ya kho. Je bo taoh wo nung soi tongmo le tma bo? Bo no no spelling hing ou do, bo ONE one, bo no no spelling hing ou. Khe snungnai nang ska, daily salboi school phai di ska. Nrao ni teacher ju salboi school phai tong ou, nrao pho phai nai nang, abo ong khe se lekha mai nai. Hing khe nung le bsa class wo? Class 1 de? Class 1 wo de? Nini class pho si ya kho? Skang school phai ya de? Judala phai yo. Do, do, do. Kau kroi, khatungsa ro chahai rao ba, asuh buzu kroi pai to school pho no salboi phai phrung thai ya nai ma choung ou. Hing khe, nrao le bsa class wo? Bsa class wo pore? Class 1. Nung le bsa wo? 1 wo de? Nini khe? Class 1 wo. Do khe bo pa ha chahai rao se class 1, 2 ni mi, brao asuh buzu kroi kho, taoh se raisa dui sko ba. Khe abo dei khe ong mi, asuh buzu khe kau samai ya khe, boro taoh wo nai ye nuh wo chahai rao no, khe bo brao ni school ni uniform rao ma rao le tma mi kroi ong mi. Abo le kroi, sorkar bu ya kho bo ye, brao bu, mma mpha bu pai ri bai ya khe gorib khe, sorkar bu hoih ya khe kroi. Je tong bo no phai nai ha brao le. Sorkar hoih ya de, tma re khe ba le, boro ni je in charge bung haba lai ya de. Apho abo le asa sole si ya sorkar de ha. Private de, nije de pai la nai abo le in charge ya khe. Bo private school de, government school de? Government school. Government school ong khe as per the government rules nung bo as a teacher nung bo sikhna kaham khe ye. School tong khe student tong khe brao ni uniform compulsory sorkar ri ou. Hing khe tini nai ye nuh wo keha pho uniform kroi, bo de ha uniform boro ni. Khe kutai keha tong ou, paklung kroi, juta kroi, maha kroi. Khe bo dei khe tong ou, abo dei khe nrao nai nuhmai khna jang bo. Keha pho uniform kroi boro. Brao ni kutai kroi, jama kroi, broi rao pho, khe chlapsa rao pho kroi, bo dei khe tong ou. Khe bo skang skang lai phaimo rao pho, bo dei khe sroh de nrao phrungsa ye phai? Skang wo le tong ou, bo khe taklai ni student ta rao ba. Student ta rao. Khe boro ni sing kcham keha pho kroi de? Khe brao khe taklai yo se admission la droi? Do, do, do. Khe taoh wo je class 1, skang ni kcham rao khe taoh 2 wo baih nang pai tha kau. Class 2 room khe boro ong ya de? Keha pho student kroi. Khe nai di boro wo, school le khusa tong ou, chahai rao hah ya school wo. Khe abo ni bo panda wo, para ni mma mpha guardian rao no bo kau kchai ni mchu wo bo video ni dei khe ye. Uaingsouh ye nrao ni bsa mtui no para wo school je khe pho no, khusa ye tong ha sing khe nrao saohthaih ye hoih yag naima chounglai di. Para wo school hoih ya ha sing khe, je phrungnai rao pho no, brao pho no, je maimo jora pho phrungmai ya khe ong ye tong ou. Khe abo ni bo panda nrao mma mpha dagemo ham ni nang ou, nrao ni bsa mtui no brouh khe ni choung ha sing khe, tini bo chrai state state nai rao borao se chini future hing ye chung uaingsouh ni nang ou, chini abuisu ni thongla borao se. Bo brao no kaham khe ye chung kraoh khe ye snam ye hoihmai ya ha sing khe chini dopha manang wo ba chini Tripura manang wo chini future mnaoh naima buskang wo tong ou. Khe abo ni bo panda nrao joto mma mpha rao no bo sisa ma kabau ja ou. Haba rao wo tuiphreh ya mani, asuh samung wo tuiphreh ya mani, bodei jora ni chaya rao bo nrao nai nuh khna state state. Bodei ma rao no nrao school pora wo sisa kaham khe haba lakhruh di hing ye nrao joto no pho no makchai ou khe, khakchang ha sir, nung baso je sa ye khnarimo ni bo panda wo hing khe, tre boro phrungnai loge yo tong de tong, taoh wo so le present no. Do khe tre keha class wo bo thanng nai, abo dei khe ye. Nrao nai nuh khna, taoh wo boro khe class 1 bai 2 ni classroom. Hing khe bo ni khui ye tre keha class wo hah nai, boro le chung tma tma tong, abo joto suh rao. Khe, class adi, class adi. Bodei khe ye, taoh wo nai nuh khna, achouh di, achouh di, thanng di. Khe boro khe tma ni bsa class ni ong ha, mungha pho no boro soi yagmo nuh ya, abo dei khe nrao nai nuh khna, mungha pho soi yagmo kroi boro bsa class, bsa class jora abo dei khe ya, khe boro wo phainai, may I coming, sir? Okay, thank you, sir. Khe, good morning, students. Khe boro nuh khna nrao, joto chahai rao boro tongpai ou, state state, khe bodei khe tong ou. Khe jang khe chini sir, bung bai pho no kauma salai nai, bodei khe taoh bung phrung ye tong ou, class lai ye tong ou. Jang nrao nai nuh khna, bodei khe student tong ou. Pa class state state ni chahai rao sroh se bodei khe. Khe boro nrao nai nuh khna, taoh wo chini sir class la tong ou, sisa bini somoi slái ya pho no bono ang sisa time la ye taoh bung pho no kau salai nai. Bodei khe ye. Sir, first of all, sorry to disturb you, sir. Sisa uaingsouh ye sir, nung bai sa kau salai ni mchu ou. Khe sir, nung khe boro school ni tma so klái tong? Teacher in charge. Teacher in charge. Khe taoh wo boro wo chung nai ye nuhphai ou, khe tang class 1, 2 class wo pho no nai nuhphai ou. Hing khe aboro pho chrai state state plus student pho no bang ya. Hing khe nung le as a in charge ongmo dei yo boro je nini school wo, student rao pho no kaham khe ye school regular phai phrung ya ong ye tong ou. Hing khe abo bsing bang pho no bang ya, chaya rao pho no bang ya. Bo no tui ye nung le student ni guardian rao no tma kau kchaih ni mchu? School kaham khe thanng di hing khe hamo. Ang chaung bai, aro phai di, phai di hingmo le, brao khau se tong phai ya ha. Kau bai no. Brao mpha bai. School pho brao pho, mpha bai pho naiphai khe hamo. Waiha, waiha rao le phai khe hamo. Brao, chrai brekhe, school khe tong pho ada le si ya. Lekha rao pho, kolom rao pho tong de tong pho si ya ada le, bodei ma tong ou. Reing pho, taoh, bosi ta ba, taklai, skang slei ta, taklai le kaham khe khe naima khe, brao mpha rao pho, joto ni guardian no kchaih ou ko. Brao khe phaimai, jan jan ni bsa mtui no school wo kaham khe hoih thou. Khe nrao khnamai khna taoh wo. Se, ang pho cover mai ya. Taoh wo pho se class 5, class 3, class 4. Room thai wo se class 1 ba class 2. Khe sir, boro wo je taoh wo nai ye nuh wo chair wo boro wo student rao tong ou. Khe bo le bsa class ni bsa class jora wo bo class wo le? Class 3 to class 5. Class 3 to class 5. Hing khe 1 by 2 khe tai skang ni class, tre khe next room. Next classroom wo ha 1 by 2, boro khe 3 to 5. Hing khe, bo khe joto je taklai yo hah kta rao pho de tong, admission kta rao pho de tong, skang ni student kcham sroh de boro? Kcham sroh de. Hing khe boro nai ye nuh wo, bahan khe bo school uniform tong ou, bahan khe bo kroi. Khe bo le tma ni reason klái sir? Uniform bau se, ajang bai, chini thing yo ri ya khe. Semai se uniform se mai ya. Semai ching mai ya? Mai ya. Askang wo le mai tong ou. Brao no account no pah ha tong ou. Semai le chini uniform mai ya. Semai ching yo mai ya mo khe taklai pho no ri ya kho kau? Ri ya kho, taklai pho ri ya kho. Khe nrao khnamai khna, sorkar ching yo, abo dei khe department ching yo khe ye, je school no nai tongnai department ching yo khe ye, chrai rao ni je nangmo kutai, jama, pen, abo dei ma rao hoih yag yamo ni baoh panda wo jang chini sir in charge pho no, bung no boro bo para ni so le, bung no in charge bo school le, khe bung pho no mungha zai khe mai ya tong ou, khe bini pocket khorso bai khe bung pho spái ye khe nai bung mai ya ha sing khe, je government rao no bung pho depends khe ye tong ou, rang je budget kroi ongmo dei yo chrai rao no school uniform tma pho provide khe mai ya khe ong ye tong ou, abo dei rao bung sa ye khnari ou. Hing khe sir nung le boro le, salboi de laiso phrung tong tma bre khe nini school no le tui tong? Abo kau no ang in charge bu, ang sahung bu, ba, ju le ang, aro pho phai mai ya, office kam se bari bang office wo thanng nai, abo, lekha rao joma khe naima meeting tong ou, training tong ou, abo dei ma se, ang ro le ju phai mai ya. Ju le phai mai ya. Abo pho kaugboino. Ong khe, sir, nung nini tola wo khe ye phrungnai helper bai assistant abo dei khe lamo rao le tong de tong? Abo no, ada le proxy ni lami de hing tong, hing a. Ang proxy la ya. Proxy la ya. Helper ang phai mai, ang thanng mai ya khe, ang ni bislei school kholo nai keha le tong nai nang ou. Are khe school bondo. Taoh present no le nini bislái yo keha suh helper tong de tong? Abo le keha, ang thanngmai ya khe ba, ju thanngmai ya khe keha le tong yo reing pho, ang le ju se thanng tong ou. Khe time phuh nung sa wo je office ni samung baoh ye slái ya, sahang chouh ba. Khe abo dei betha busy mo ni baoh panda ang le salboi le ro school wo le phaislái ya, present tongslái ya. Abo dei khe mi ju le phaislái ya sa ou. Khe abo ni baoh panda no taoh nung no je kau sungmo, nung phaislái ya ongphi ye tong pho, nini tola wo keha suh nung helper ba proxy teacher rao la ye toimo rao tong de tongphi hing ye sungmo ni kau. Abo le, abo committee bai salai ye, nang ju phaimai ya, nang phai ya, di no se bung khe naima keha le nang ou hing tong. Hing khe abo ong ya khe ang, school le bondo ong nai. Ang sa hung ba. Hing khe town jora pho sir, time pho chung nai ye nuh ou, live, on camera no bo nai nuh khna. Next classroom te je time pho nrao no phnuh pai ye phaimo. Aboro bo keha chung helper master nai ye nuh ou ba phrungnai nai ye nuh ou. Khe abo le, nung rom ye toimo no ong nai hing ye ma choung ou sir. Abo le nini helper de klái? Helper klái, bo no helper de le ong tong ou. Helper ong tong ou bo. Do. Ang phai, ang phai mai ya khe ba. Ang sahung office kam khe anai na wo office wo thanng khe ang school le bondo ong nai. Are ong baoh se chini guardian committee bai bo ni slei helper de ingla di. Khe tre thai kau sir. Tre thai question khe, chung nai ye nuh wo boro nini to khaukchui yo nung sao sa ong chouh staff bu nung keha ongmo dei yo nini betha khe tre office ni samung rao tong ou ba, abo dei khe ongmo ni baoh panda nung busy tong ou. Hing khe nung sao salbei boro phai ye phrung phai mai ya khe salbei attend khe nai aini baoh ye pho no possible ongpai ya. Hing khe abo dei yo nini bo school bai nini nouh je tongmo, abo le distance bsa rao ong tong? 10, 11 kilometer. 10, 11 kilometer rao ong nai distance ro nching yo. Hing khe sir, 10, 11 kilometer distance hing phi pho no nung to boro ni keha in charge ba. Nung no government boro deploy khe ha already, boro zaga wo bo school no nung naithou hing ye. Hing khe abo dei yo nung boro wo salbei salbei phai ye phrung phai mai ya khe ong tongmo nini khaukchuimo rao le tma sir? Nini problem ma suh nung daily school wo phai mai ya ongmo, class khe phai mai ya ongmo rao le tma khaukchuimo ni baoh panda nung le attend khe phai slái ya ong? Watoi somoi ong ya khe ang phai mai ou, juh se phai thanng tong ou. Watoi somoi ong phuh lama chaya ong khe, waiha rao le phai thanng mai ya. Lama ham ong khe ang juh se thanng tong ou. Lama watoi lung ong khe phai mai ya, watoi thaoh thanng khe bu phai ou kau. Hing khe watoi lung wo le sbo nai tong sir? School nung bo watoi lung phai ya hing khe watoi phai tong bo le sbo phrung tong school wo le? Waiha le bondo de, ang kroi khe phrung ya. School bondo ang thanng mai khe sahung ba. Khe abo deima rao le nung je somoi yo phaislái ya rao ma rao khe ong ha sing khe, nung school committee rao no le information rao ri di ri? President rao le waiha wo re ang ri tong ou, ang phai mai ya hing mi, lama cha ya, ang phai mai ya. Khe nung tre boro nini school wo tre keha suh tre staff ba phrungnai helper ong pho no ma suh tre support nangmo, teacher rao tre nang ou hingmo ma rao sa ni mchumo rao de tong? O, abo no sa mchu ou. Teacher kenoi suh de tong, toi phai khe hamo. Keha bai kenoi bai pho 1 to 5 le cover mai ya. Je pho kenoi ketham rao le nang tong ou. Hing khe semai EM chung chini school wo visit khe phai phuh wo pho, chini EM bai pho master keha le toi phai nai hing tong ou. Re pho tau le master le ri ya kho. Khe nung kchaih ni mchumo khe, nung government no message ri mchumo khe tre teacher bu nang ou, kenoi ketham suh le boro bu nang ou. Class 1 to 5 JB school phi pho no 1 to 5 jora ba chung sahang bai le cover khe pai mai ya hingmo ni kau. Single teacher bai le cover khe pai mai ya. Office wo meeting tongma tongma bangmi ang thanng khe school le bondo ongpai ou. Khe sir, bo dei khe nung je khaukchui ye tongmo, nung sa wo single teacher nung sa ongmo dei yo ang bujuh le cover khe pai mai ya hing sa ong khe, bo no tui ye nung IAS ba education department rao thing yo le ma suh report rao de ri ha? Report le ri tong ou, chini meeting phuh pho sa tong ou. Abo dei single teacher bangma tong mi bau se, brao pho khe mai ya se ong nai ang choung tong ou. Single teacher chini school dei se bangma tong. Ong ya brao khe mai thou, khe mai ya thou, brao possible de, impossible de, abo le brao ni, nini matter ya. Just nung brao no report rimo de tong ha kroi de, abo se. Tong ha, report ri ha. Nung ese boro ni nung in charge ongmo dei, nini school wo khaukchuimo kma le nung government thing yo je nini report hoih yag naima, abo le nini samung ba. Abo nini responsible. Hing khe abo dei yo nung le IAS ba education department rao no, bo deima school ni problem rao no tui ye, ba teacher shortage ongmo rao no tui ye, report rimo rao de tong ha skang wo? Skang wo pho so tong ou, skang wo pho. Wai bsuh ri ha la report? Wai tham de abo dei ma. jang visit khe phai phuh wo pho se abo dei ma chung sa tong ou. Master ang sa bung bo master ri phai di ang. Khe, nung report ripaimo ni yakgu wo masuh government ching yo ba IN ching yo le masuh response de mai ha? Abo le ya. Ma pho response mai kho tin la se. Do khe, sir nini sning rimung khe? Nini mmung khe? Thanpara. Thanpara. Nung khe boro Parakta JB school ni in charge? Do, do. Hing khe tre thaiha sir, boro chung si ou 1 to 5 joroba school. Khe boro state state pa ha chung nai ye nuh ou. Khe bo brao chánai nungnai baoh panda wo sorkar already government mid day meal bo keha provide khe ou. Hing khe abo rao le student rao le salboi salboi chá de ma tong? Chá tong ou. Chá tong ou. Hing khe tini yo pho no school open ongmo dei chung si ou, tini pho no mid day meal tongnai hing asa khe ou, khe tini yo le brao ni chánaima rao kma rao le tong de tong? O, chá, awain se, awain se tini le chári nai, awain. Awain khe, hathik sung ha ni, cheha rao chánaima mid day meal. Mai mui waibsuh chári, tautui bai waibsuh chári, khichuri waibsuh chári sir? Tautui sapta o wainoi. Sapta o wainoi. Hing khe, mai bai mui khe kari, mai bai Sombar, Budbar, Sukurbar. Hing khe khichuri khe waibsuh chári? Salbsuh chári? Khichuri waitham chári ou. Tautui wainoi. Do, hing khe, khakchang wo sir, sisa chá rao no bo kauma sung nai, jang nrao nai nuh khna, mid day meal rao bo chári ye tong ou hing no sa ou, jang chini in charge, chini Mister Thanpara, boro ni chini teacher. Khe jang chá rao tong ou khe, nrao le bsa class wo pore, kuma? Bsa class wo no? Jang nai sa di tala chi di. Bsa class, 1 day, 2 day, 3 day? Class 1. Nini class lo boro se nung brekhe ro achouh tong khe? Do chrai se bung class 1 borom bi. Khe nini nung le bsa wo pore tong? 5 wo. Nini mung le tma? Khasmai. School wo daily phai de phai? Hing khe, class 5 pore ha ba, 5 ni spelling kha nai ra le ko? FIVE. Good. Hing khe, jang tre tong ou, sung nai nai. Nung le bsa class wo pore tema? Class 5 wo. Nini mung khe? Gombirong. Class 5. Hing khe ko nrao ni school ni mung, nrao ni school ni mung tma khamo? Parakta JB school ni ko spelling kha nai ra le? Good. Parakta JB school. Class 5 pore ha ba, basuh le basic knowledge tong ni bo nang ou. Khe abo dei no jang, nung le bsa wo pore? Bsa wo pore? Class 1. Bo no bini class wo hoih ya nai nang ska, boro ta tong di. Nung class 5 ni bung 1 pore khe brekhe snung nai ba boro tong khe. Abo se. Khe bo no chrai step step ba. Si ang pai tong khe, nung le bsa wo pore? Class 4 wo. Nini mung? Khaphui. Ko 4 spelling kha nai ra le? Bangla bai khe bsa hing khamo, class 4 no khe? Bo school English de Bangla de? Nrao ni school Bengali medium de, English medium de? English. JB school English ong ha? O do, khe Bangla subject le kroi kha de? Sir, bo English medium de, Bengali medium de? English medium. English medium ong ha? Do, do, do. Hing khe skang wo khe Bengali medium ongmo ni, taoh khe English medium ong ha. Do, do. Khe abo ni baoh panda wo Bengali le paupai thanng nai ma chung, Bengali subject kroi de? Nrao ni thing totally kroi kha class wo? Bengali subject kroi kha de sir, class wo totally? To, kroi dei no ong ha, ang maya ong kha. Bengali subject bo keha le language group wo tong khnai ma chung ou. Hing khe bo nini school wo le Bengali subject kroi kha de, totally kroi kha de? Subject chung ha pho kroi kha de? Subject bo le la tong ou. Khe Bengali teacher le sbo sir, nung bsaoh de phrung? Maya. Hing khe Bengali le sbo phrung tong? Nung bo, nung le maya, nung le phrung maya khe nini bislái yo Bengali le sbo phrung, Bengali teacher bo nangnai le, Bengali tong ta sing khe. Teacher le nang ou. Khe abo bo nangnai le, abo le sbo phung to, taoh je nung tui tongmo, bo bo tma subject sir? Dipalika. Dipalika Das. Hing khe bo bo Bengali se do? Bo bo Bengali subject. Hing khe Bengali subject tong ou khe taoh wo boro wo sir khe sa ou Bengali le phrungmai ya. Khe Bengali le sbo phrung tong abo si ya. Khe bo ni baoh no bung sa ou teacher shortage hing ye. Khe abo dei mi tini last nai di cheha rao boro tongpai ou. Class 4 pore tong ou, bsa ha class pore ha Bengali bai samai ya khou. Khe Bengali subject tong khe Bengali bu snung ni nang ska. Mami khe samung nang. Chini je subject tongma bo si nang. Khe Bengali bai Bangla bai kau uaingsa bai class 4 no bsa hing yag sara di. Ma mung nini? Rikesh. Rikesh. Bsa class wo pore? 4. Hing khe Bengali bai khe bsa ha class 4 no bsa hing yag? Tma hing yag? Bodei se cheha rao ni, boro ni educational quality. Class 4 pore tong ou, basic kroi kho, brao ni basic knowledge bo kroi kho. Bodei khe ongpai ye tong ou. Khe kuma nung khe bsa wo pore? Class 3. 3 spelling kha nai ra le? T H? Good. Hing khe class 3 no le Bengali bai le bsa hing yag, Bangla bai le? Tin, tin le ong nai ya. Class 4 ong nai hing khe. Waiha suh Bengali class rao de khe yag? Keha pho khe ya. Nrao ni helper pho khe ya, nrao ni in-charge pho khe ya. Hing khe nrao Bengali subject le tma, are bermai de chu khuipai hoih. Nung le bsa wo pore? 3 wo. Class 3 khe Bengali bai khe bsa hing yag? Si ya ne? Nini mung khe? Debo, do. Khe bodei khe se ongpai ye tong ou, Bengali teacher kroi ongmo dei yo. Tong le tong ou, arphuh no cover khe pai mai ya. Keha helper tong ou, bung phrung tang phuh no camera pho no khna khna. Khe nung le bsa wo pore? Class 4 wo? 4 spelling kha ra le? F O? Hing khe class 4 ong khe Bengali bai le tma ong nai? Si ya. Prothom, dwitiyo, tritiyo hing rao de khna ha? Prothom sreni, dwitiyo sreni, tritiyo sreni, choturtho sreni rao khna ha de? Uaisuh sa de sa ha non master rao? Bo se bodei khe ongpai ye tong ou. Nung le bsa wo pore? Class 4 wo. Khe nini le uniform ja ri yag ya khon de nung le? School kutai rao, school dress ri yag ya khon de? Ri yag ha. Hing khe tma thu phai ya, school phaimo? Snouh han thanng mi? School phai khe uniform, without uniform phai ya ska, school dress thu ye, boicho khe phai nang ou school wo le. Khe nung no school dress ri yagpai ye, nung thu phai ya khe master rao kromo ya, bo nini kromo nai ska. Abo khe mi buskang ching yo uniform thu ye phai di ska. School wo je phuh pho nung phai nai, Sunday yo khe nini uniform suh nai, nini kutai snouh de to, pant snouh de to, Roibar wo khe, arphuh wo khe, pah ha supai di sa di mma song no. Monday to Saturday, Sombar ching Sonibar jora khe, nrao ni abo dress thu ye school wo phai nai, school wo pant khe ska. Khe bodei khe ong ye tong ou school ni cheha rao, Bengali teacher, totally Bengali bethe brao weak ong tong ou. Bodei khe ye maha pho si ya kho, basic knowledge pho kroi kho brao ni thing yo. Bsa class wo pore ma tong, Bangla bai maha pho se si ya kho, bodei khe ong ye tong ou. Khe abo ni bo panda wo, khe nrao mai mui rao mid day meal rao le ma ma chá, kama khe de? Salboi salboi mai rao de chári yag? School ong boi mai de ma chá, kisori rao? Ma chá wo? Hathi ksong ha ni tautui bai waibsuh chári yag? Waibsuh ma chá? Kisori waibsuh chári yag, mai mui waibsuh chári yag, hing khe tautui waibsuh chári yag? Khna wo? Maha samai ya bodei khe ong ye tong ou. Khe abo ni bo panda wo, taoh wo tre bodei khe ye chung salai nai, buskang phathar wo pho no nai nai, abo dei khe. Khe, mai mui le mid day meal rao le bro wo song sir? Bo de? Bo khe mid day meal ni menu de klái? Bo mid day meal ni menu, bo no bo taohsa kaham khe snam mai khe. Bodei khe mid day meal ni menu rao le snam pai tong ou, kaham no, tautui bai weekly boi yo, tautui bai wainoi, akhe mui bai wainoi, khe waiha khe bo payas chári ou brao. Khe bodei khe no kaham no, bo ni according wo ong ha sing khe, khe bo se bodei de ong ong ya bo le sapai mai ya, boro ni school ni je ma tang khe ong tongmo ba. Khe tre jang nrao nai nuh khna bsing yo bo bodei khe par ha tong ou, boro tui pho nai nai, cheha rao mid day meal tongmo ba tui rao le brekhe ong tong, abo pho no chung taoh nailai nai. Jang chini sir bung berai phnuh tong ou. Khe Khe bo khe tui tanki snammo khna. Nrao nai nuh nai. Bo tui phai yo de sir, taoh wo? Paidroi se snammo. Tanki kta paidroi. Tui stao ya khou. Khe nrao nai nuhmai khna tanki kta le pai ha, arphuh mungha tui kroi boro wo nai di. Boro mungha tui kroi khe onglai ye tong ou. Khe bodei khe ye se, system le pa tong ou khe toilet rao, chair rao, khistoi, abo dei brao ni washroom rao le jang de. Jang bsing yo tong ou, washroom nrao nai nuh khna. Bodei khe ye toilet ma kmo bodei khe tong ou. Khe hamkhnai ma choung ou, asuh nrao no phnuh si ya jang ni. Khe bodei khe ong ye tong khe sir, tui kroi tong ha sing khe, chai rao bo salbi salbi school ong khe mai mui chá ni nang khe tui rao le brei khe ye nrao manage khe tong. Slonai se tui, kolai bai tui tong ha. Kola bai? Tui khau khau de, sungnai de tui khau khau mari? Ada, bai khau bai le. Bai khau le ro sibong phu le ang nijer khe pai ye, tui le ang pai tong ou. Brao no suang khe brao tui se. Aro school a suang phai khe ang tui pai. Do, do. Khe nrao khnamai khna tui, tui rao khaukchi tongmo ni baoh panda. Bol rao pho khaukchi yo. Bol pho pai ma kroi, oi ho he le. Khisori rao mai rao sungnai khe bol rao pho no nangmo ba. Mai khe kaham ma. Mai khe khisori pho regular khe mai nai. Oi ho he, bol kroi tong ou. Do, khakchang wo sir, khe taoh wo nrao khna khna, bung samo dei tui bu khaukchi ou, akhe sungnai rao pho no bol, ma kma bodei ma rao pho no, pa ha khaukchi lai ye tong ou, boro nrao nai nuh khna tui chalmo. Master khaukchi man khe bo class 1 to 5 jora wo chini school khe, ong mi, master bo taoh wo bortoman keha chung tongma ye. Khe chini sorkar no onurodh ma khe yo, tre master. Ro chung no, mai ni ma khe chung, chini school committee bai pho chung ma salai ou. Khe betha khe chung khaukchi ma khe bo. Hing khe tui ba patham no khaukchi ou. Hing khe, kichu nani siya pho no, bo tautui tausa pho no, ma le ma chak na. Are bo chini master, sir master sa ou. Tautui khe sorkari rimon bai, khe ye ro sorkari rimon, poicha bai khe bo, ro ma chini ro to, tongmo bazar paimo khe bo poicha milai ya. Gari phai mi ya ma ye, waini chatma wo waiha ma chari ong sa ou. Ete, ete, dai rao le kaham ma no mai rao ma chari. Nungbu keha school ni president, committee ni president tong khe, nini thing bo paha information je school bai related le tong khnai ma chung ou. Khe abo dei yo, chaya rao ni chámung nungmung mid day meal salbi salbi school khusa khe abo bu tongnai nang ou, compulsory se abo. Khe government ni hisab ong khe, government ni rules dei khe salboi yo student keha ni 150 grams chánai nuhnai brao no ri yag ou. Khe abo dei ma rao le time to time mai de tong? Time to time pho no samai le, o jang, chini khe bo gari gora ni bepar pho phi ou, saptaha khe le pho no samai le je thanngmai ou. Abo jora o chini ba le abo jora ba di. Hathik song ha ni brekhe brekhe manage khe yag, tautui waibsuh chári yo, kma kmo abo dei rao ha na. Brekhe brekhe mai mi le chári phi tong. Chini salsamo le khe bo tautui tui noi, te abo, te mui bai thai bai khe wainoi sao. Tautui bai wainoi, mui bai wainoi. Do, do. Hing khe boro sungnai rao le, khichuri sungnai rao le boro le, khrouhsuh so ka tong? Kenoi. Khe abo rao le taoh wo ro tong de tong, khichuri sungnai rao le tong tong? Do, do. Khe jang khichuri sungnaima so aibu sisa kauma salai choung nai. Khe, aibi sisa uaingsouh ye phai ra di jang. Sungnai so le brao se, brao se kam khe si nai. Khe, aibi poila wo nung no sungchumo khe, nrao le khichuri sungnaima rom tongmo ba boro, la tongmo ba. Hing khe nrao le bo, school khusa yag boi yo, khichuri juh de ma sung ba, mai mui juh de ma sung? Juh ma sung ou. Tala ni tautui bai waibsuh ma chári, mui bai waibsuh ma chári, khichuri waibsuh chári? Wainoi, wainoi. Tautui bai wainoi, khichuri bai wainoi. Ba are khe mai bai de wainoi chári? Mai bai, mai bai alada khe sung ye, mui mui alada khe sung ye ma chári. Mai bai mui khe chárimo kau ha. Abo khe, hathik song ni waibsuh chári? Hathik song ni wainoi. Wainoi. Khe tautui bai pho wainoi. Abo pai khe, khichuri bai waiha chári ou kau. Khe bo le juh ni daily de chári tong de klái? Khe nrao no le, talha ni beton rao le bsa rao ri tong ya bo sungnaima no le? 2500 ba. Khe nrao sungnai khe khrouhsuh ka? Kenoi. Khe nini sning rimung khe sisa aibi? Minorung. Khe tre keha, sungnaima ni mung khe? Khe beton rao ma rao abo dei khe je sungmo ni nrao no ri yagmo rao le maha waiha suh khaukchuimo rao ba time to time mai yagmo rao de tong? Akhe time sa dei, chung time salai dei, abo le chini le regular bo be matang rao dei khe le hah le hah ya, pho hahphaimo ni somoi yo khe waiha waiha ni 5000 rao, 6000 rao, 7000 rao khe waiha waiha bai da da yag ou. Talboi talboi de mai, tma brekhe mai? Talboi talboi khe le mai ya. Talboi talboi le mai ya. Khe talnoi taltham waiha rao abo dei khe de mai. Arpho mai le mai hna le khe beton le mai hna le. Arpho talboi talboi system khe le ong ya, waiha waiha khe talnoi taltham waiha waiha khe bo talboi pho no hah thanng are. Do, do. Hing khe kaham kau, brao no saisini rijaba, kenoi brouh la tong yag ou, bodei khe song ye tong ou. Khe taoh wo khe, jang chin mama. Sisa khusa de phnuhmai no mama, bre condition tong. Bo khe kitchen room snamo de klái, mai mui songnaima. Sorkar sahka wo khe bo school ni barenda jemon bo. Borok pho, bo barenda pho tama tama ma tong ou, borok pho, bari pa kau pai tha. Borok. Aja kau pai tha mo ye. Borok pho no. Ta kaham khe bo janala tanala pho ta kaham khe, kaham khe bo rong rok, rong rok bo ma khe bo. Ma ta yo khe to inde ba ta kanai. To inde ba khe bo tini kile, sorkar khe kama khe ha. Bo le school ching yo tangmo de, tma tre personal tangmo de? School ching yo khe ri yagmo. Akhe mi, obo nai khai di. Nrao nai nuh khna, lungga, asuh chung ye samai ya, boro ni tui no khausa khausa ye se manage ma khe lai ou. Obo no chini bo water supply maimo, 2023 khe maimo, 2023, 24, 25. Taklai bele ka thanng ha, 3 bosor ong ha. Bortoman bo 25 khe, bo 14 mas ka thanng ha. Khe tui chalu khemo se khemai ya. Khemo no bekhe mi khemai ang tong pho si ya. Khenai khenai himo se khemai ya, tini khe bo pipe tai nai di hing ya ni. Khe bo pipe pho pipe nuh khe ou. Bo chung para ma panda pho no bo sudur bo school ma panda ya tui le. Chung bo bura burchu kham phi ma kha ni mane hala. Omo bo pipe le dan dan pipe. Do, do, do. Kau kroi kha, bung khe nrao simai khna, tui ni condition time pho sir pho no sa ou, tui yo khaukchilai tong hing ye bodei khe ye. Rokom khe bo line le chung tola phira khe ongmai khe le kaham no ha. Basa ksung wo kono kono khaukchi yo line pho no. Khe line la bortoman ta tola lai tong ha, bo tui ma panda wo bura burchu. Tui khau ma nai. Beta hala ha chuma mo ye. Boro nchi o para thang thuk ma chini oro poribar. Emne 95 poribar klái ou. Khe boro tui no bo tui kaham khe ri ma khe. Onurodh khe chini sorkar no, chini montri no pho, chung ma saing phi ou, ma sa phi ou. Khaphang ni muhtei bai khe ma sam je bura burchu rao tui khomoi ya. Nrao ni MLA le sbo? Chini MLA khe Santana se, bo khe minister se. MLA no koi bung no ha, boro ni. 59 ni ne, bo khe? 59 ni. Khe mo ye, hor tor le, bortoman sorkar mo ni boro chung no mo ni no current pho mai phi ja ha, motamuti. Bai mo no chung no snam ha sale, je tui ba panda de, thai chini para wo khaukchi tong ou. Asi no bo pore bar man si yo tui bura burchu thang khomoi ya. One phagon tui tong khe te khaukchi khuh ou, taoh le, watoi dai phi tham si sala kha de ha, ani mi pho. Do, do, do. Abo ong khe tui baoh ye khaukchimo no tui ye, school ni mungha chouh ya, para manang se tui le khaukchi tong ou, nini samchumo khe bo sorkar no bo kau kchaih ou. Do, khe bo no nrao khnamai khna, khe taoh wo jang chini mama bung khe school ni keha boro ni committee ni president song tong ou, bo chini mama. Khe mama nini sningrimo khe? Nini mmung khe? Aini mmung khe Chatrai. Temne bo school ni pho thaoh phi ya, si phi ya, rung phi ya phi pho. Lekha pora pho kroi kroi ja bo kolom se, are pho para pho no chudri khe songphi ja jao. Do, do, do. Para pho chudri plus school ni pho no, bung no president song ye tong ou, school committee ni president. Khe nrao khnamai khna, khe khakchang ha mama. Khe nrao khnamai khna taoh wo, pah ha boro chini school ni president bai, khe school ni in charge bai, helper bai, joto bai no kauma salai ha. Khe brao ni jan jani khaukchimo brao boro wo sa ye khnari ou khe abo dei no boro wo teacher keha chouhmo ni baoh panda wo khe ye, June ni salbroi salbroi school pho no class cover khe phrunglai mai ya khe ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo uaingsouh ye bo chini je bo EM song, akhe MLA song pho no, akhe tre specially government, Tripura government ba education department ching yo pho no chung request khe mchumo khe, bo para ni school wo tre teacher keha suh kenoi suh jora pho deploy khe mai ha sing khe, bo para ni baoh panda wo baro snung ye tongnai chrai khnai rao ni baoh panda wo tre samungha le support ong wanou hing ye ma sa ou. Khe abo ni baoh panda no nrao joto bo video no je nai ye tongnai rao pho uaingsouh ye share khe lai di, share khe ye je sinai rungnai ni mkoih yo pho kláimai na dei khe ye nrao bu video share khe ye support khe di, akhe tre mai mi ha sing khe nrao pho no loge yo recruit hing ye nrao joto no pho ma siri phi ou. Tini ni baoh panda le basuh no nrao bai uchih malai phi nai tre buskang video wo bodei bodei video kta wo. Nrao joto bo video no tui ye nrao ni janja ni choungmo tola comments wo sirao nai ta pau di. Nrao joto video no raisa monching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchang.